Lo bona annada a tots! E veiquí 2022, 'na novèla annada justadament per beleu far ce que n'am mancat en 2021. E veiquí, un còp de mai, nos arribem tròp tard. Un còp de mai, nos n'aram pas agut l'ocasion de veire si per lo Nadau, lo conte disiá la veritat. Perque quò se ditz que 'quí, a Piechau, sus la comuna de Blom, 'quí gròs rochier 'quí, 'quí gròs rochier, la nuech de Nadau, se druben e fan de recrubir entau un brave tresòr. E d'alhors, quò s'auva bien, quò sona 'quí dessús, quò sona la grolha. Deu aver quauqua ren a pus près segur, mas nos som pas la nuech de Nadau, nos som pas là. Enfin. Enfin, mas atencion, hein, qu'es pas n'impòrta quora pendent la nuech de Nadau, qu'es pas pendent tota la nuech de Nadau, qu'es nonmàs pendent lo temps que la messa sona, là, au clochier de Blom, tant que las clòchas sonen. Alòrs quò dura pas bien longtemps, nos som d'acòrd. Mas per qui venir en plena nuech, la nuech de Nadau, quò n'èra pas bien recomandable. Enfin, si, un còp, i aguet una femna, quò-quí venguda, una paubra malurosa, l'aviá son pitit a nurir, e l'enser non pendent la messa de mieinuech, la venguet 'quí, e l'atendet 'quí, son pitit sus los genolhs, la se sietet au pè d'una chastanhòla 'quí, e puei l'atendet, que quò sonet là. A pitit, dès que las clòchas, là, se meteten de bradandiner, que quò se metet de dandoriner, lo conte aviá dit la veritat. Los rochiers se drubigueten. Totjorn es quò que 'quí dessús, i aviá ben un tresòr, quò lusissiá, mon paubre òme, que carsissiá tot l'aubre alentorn. La paubra femna se fotet dins quela cava, totjorn lo pitit sus lo braç 'quí, d'alhors lo pitit la lo pauset 'quí sus un tapon de pièças d'òr que n'i aviá 'quí, e la comencet de remplir son davantau. Solament, lo temps que la messa sona, quò dura pas bien de temps. E desjà là, e ben, las clòchas ralentissián, e puei a mesura, per près que las clòchas n'anavan pas tan rade, los rochiers se tornavan barrar. E plau, lo rochier barrat. D'acòrd, dins la precipitacion, la laissa tombar tot l'òr que l'aviá conhat dins son davantau, mas l'es surtida. Uei, ben, mas qu'es lo pichon? Ah, paubre, l'a oblidat lo goiat 'quí dedins, sietat sus son tapon de pièças d'òr. Li fautet atendre una annada de mai, e imaginetz lo paubre turment qu'aguet quela paubra mair, pendent un an a esperar son pichon. L'annada d'après, la veguí tornar d'aquí, e 'quí la tornet trobar son pichon, èra au mème endrech, o aviá forjat d'un an, o èra bien penhat, bien polit, bien elevat. L'istòria nos ditz que qu'es de las fadas qu'avián prengut soenh de se pendent un an. D'aucuns disen que fau far un mes de janvier sens alcoòl. Solament, janvier qu'es tanben lo moment dau costat dau miegjorn de la Corresa de far passar la vendenha dau vin palhat jos la preissa. Anem, emb un pauc de moderacion. Que n'an fach un pauc de vin palhat dempuei 1946. E ben, me cai de veire qu'es pas jòli, aquela grapa, ti. E ben, solament per entreténer l'èrba, qu'es quauqua ren. I a una brava vinha, ti, que mon paire, que l'aviá plantada. E aquela vinha, la bessejam tota a la pala. E voilà, avèvi mon pichon vinhòble. Tots los ans, qu'es ben la dernièra annada, puei tots los ans, i a res a far, me chal i tornar un pauc. Qu'es una veritabla malaudiá, quò. Ei, ça y est, c'est laborieux, mais c'est arrivé. Oh, aquela ti, la beurai pas, ieu. La palha, quand i a tròp d'umiditat, absòrbe l'umiditat. Quand qu'es tròp sec, torna donar aquela umiditat al rasim. Quò fai que règla l'igrometria, quoi. Pensa que, pauc a pauc, se desvelòpa de la poiritura. E quauque còp se desvelòpa de meschanta poiritura, mas en principi, se vòstre cépatge son bien choisit, e la vendinha sena, qu'es de la poiritura nòbla. Botar una bona cocha de brava palha de segle, e dins un endrech bien aerat, e laissar secar aquò dusca tant la fin de l'annada, en principi vers Nadal. Alòrs, lo vin palhat, n'am lo bòta dirèctament dins lo trèl sens lo passar al broyeur. Quand qu'ei long, arròsa, parce que quò còla e quò sauta dificilament. E quand sarrai en còp, tornai de sarrar, fresai vòstra vendinha, e quand la sautai, qu'ei coma un blòc, ti. Mèma lo premier còp. Alòrs, chal vos desagrejar, que se tenhe plus. E puèi tornai botar aquò dins lo pressoir, e tornai sarrar. E fasèi aquò minimum tres còps, jusca quatre còps, quatre còps, ental ne sautava enquèra. Alòrs, aquel mont, bon, lo pesi per veire lo degré de sucre que a, e pòt far de 15 o 16 degrés sucre, jusca 21 coma antan, degrés sucre. Alòrs, botai aquel jus dins vòstre fust, rèsta jusca la consomacion, sans lo bojar dins lo fust. E lo vin palhat, chal, tradicionèl, chal de minimum 3 ans de fust. E perque la fermentacion es tot a fait lenta. Quò part, quò s'arrèsta, quò torna partir, quò s'arrèsta. Bon, poiam trincar, benlèu. Ne'n prenem pauc per ieu. Sai pas se qu'ei lo vin que m'a d'abituda, o se qu'ei ieu qu'ai l'abituda del vin. Ieu me quauqua ren que. Un autre còp, Roland.